Bonjour mon ami. J'ai appris que tu es malade depuis un bon moment. Pourquoi ne m'avoir rien dit? Tu n'as pas honte. Tu fais des jours sans me voir et tu ne me cherches même pas. Et pourtant tu sais très bien que je suis malade. Je te jure que je ne savais pas que tu étais malade. Je m'en excuse vraiment mon ami. En fait, de quoi souffres-tu? Que veux-tu que je te dise, Roger? On a fait tous les examens, mais les résultats étaient tous négatifs. Je me sens très fatigué. Et j'ai des douleurs. Et la nuit, je ne dors pas. Je fais des cauchemars. À t'entendre parler, je mettrai ma main au feu que cette maladie est mystique. Qu'est-ce que tu as encore fait? Rien du tout. Pourquoi cette stupide question? J'espère que tu n'as pas couché avec la femme d'autrui. Mais non, bien sûr. Les notables ont propagé un message dans tout le village. J'espère que ce n'est pas toi le coupable, Njonka. Parce que je sais que tu en es capable. De quel message tu parles, Tanga? Apparemment, il y a un individu qui aurait bafoué le lieu sacré de Dondonka et a dérobé 2 sarres de manioc. Ce n'est pas possible. Comment est-ce que les jeunes d'aujourd'hui peuvent être courageux à ce point? En tout cas, ils méritent d'être châtiés, comme la tradition le demande. Et le message était très clair. Le coupable avait 7 jours pour se présenter à la chefferie. Et passé ce délai, il devrait en assumer les conséquences. C'est bien fait pour celui-là. J'espère que ce n'est pas toi le coupable, Njonka. Parce que je sais que tu en es capable. Tanga, j'espère que tu n'es pas venu ici me passer à l'interrogatoire. Va-t'en. Mais pourquoi tu t'enflammes si je te reproche de rien? Je dois me reposer. Laisse-moi tranquille. Ok. Je m'en vais. Bonne journée, mon ami. À la véranda, rien ne se cache. Faut que tu le saches. Avant de jouer au cache-cache, la vérité triomphe. Le chef du village tranche tous les problèmes. À la véranda, n'hésite pas si t'as un dilemme. Il représente les autorités. Et personne peut défier son autorité, car il est le garant de la paix, de l'unité, de la stabilité. Avec lui, l'ordre doit régner. Par tous les moyens.
L'ordre doit régner. L'ordre règne. Bonjour voisine. Arrête de manger mon fils pendant la nuit. Sorcière. Hé, qui est-ce que tu insultes de sorcière? Ça ne va pas dans ta tête là? Arrête de te promener dans ma maison pendant la nuit. Oh. Moi, me promener dans ta maison la nuit pour faire Pour quoi? manger mon fils. Vampire. Tu as déjà les oreilles bouchées. Ojo Vanzambi. Tu oses me traiter de sorcière? Moi, Ndele, fervente croyante du Dieu Tout-Puissant, Oh, wow. qui vit dans la crainte du Seigneur. Tu oses m'accuser de Oui. sorcière? Tu es une sorcière et je veux que ça s'arrête tout de suite. En tout cas, c'est pas la peine d'en discuter. Mais je te jure que si je n'étais pas malade, je t'aurais fait voir de toutes les couleurs. Comme tu l'as fait voir mon fils. Mais je te préviens, cette histoire-là ne va pas se terminer comme ça. Nous allons nous retrouver à la véranda. C'est pas la peine d'insister. Moi aussi, je connais la route de la véranda. Tu as compris? Seule Sa Majesté Chinda, roi de ce village, est à m'habiliter de trancher cette affaire. On va se retrouver là-bas. No problème. Vampire. On va se retrouver là-bas. Sorcière. Ça, ce n'est pas possible, mon Dieu. Ça, c'est une pure humiliation. Moi, Ndele, sorcière, moi, c'est pas possible. Saleté. Te faire, je vais te faire. On va se rencontrer demain à la chefferie. Coûte que coûte, demain. Regarde-moi cette dernière. Yeah, véranda, a véranda, dipsy chae, dangue refait pas, yeah, véranda, a véranda. Dans ce village, si elle se permet, comme si j'étais n'importe qui. Moi, dans ce village, tu te permets de manger mon fils la nuit et tu espères que je vais laisser ça passer. Ça ne peut pas se passer comme ça. Ça ne peut pas du tout se passer comme ça. Dipsy chae, dangue refait pas, véran, yeah, véranda, a véranda, Morgan, on dirait que quelque chose ne va pas. Comment est-ce que ça pourrait aller? Ah, il dit parce que la façon que tu es venu en babanant seul, comme une personne qui a perdu la tête. S'il s'agit de perdre la tête pour mon fils, oui, j'en suis capable. Je viens de croiser cette sorcière de Ndele. Je lui ai demandé d'arrêter de manger mystiquement mon fils pendant la nuit. Quoi? Quel délai?
Ta fameuse voisine, tu ignores quoi? Tu es devenu aveugle? Ce n'est pas lui qui l'a dit, qu'elle ne cesse de le manger pendant la nuit. Purée! Morgan, on n'accuse pas les gens n'importe comment. Pourquoi tu marches, tu parles seul, Ndélé? On dirait que tes médicaments sont finis. Tu ne peux pas t'imaginer ce qui venait de m'arriver maintenant. Aïe. Oh. Il faut apprendre à ta voisine Fendo de respecter autrui. C'est encore quoi cette histoire? De quelle voisine parles-tu? Mais je te parle de Mungum. Cette femme venait de me traiter de sorcière, de vampire, là tout de suite. La femme de Wamba t'a traité de sorcière? Je t'assure que elle m'accuse d'avoir mangé son enfant dans la nuit. Merde! C'est trop. C'est trop. Je ne peux pas laisser ça. Tu te rends compte? Une fervente croyante du Dieu Tout-Puissant, confirmée comme moi. Mais c'est une accusation grave. Nous allons porter plainte à la véranda. Ce que tu viens de faire est très grave. Il faut en apporter les preuves. Wamba, de quelle preuve il s'agit? Quel genre de preuve tu veux? Voilà que depuis des semaines, il est couché là-dedans. On a effectué tous les examens, on n'a rien vu. Il ne cesse de se tordre de douleur et de gémir. S'il ne s'agit pas de vampirisme, c'est que c'est quoi? C'est pas la raison pour laquelle tu dois accuser la voisine. Ce que tu viens de faire est très grave. Je suis sûr qu'elle ira nous porter plainte à la véranda. Et qui a peur de ça? En tout cas, surtout pas moi. Je ne suis pas comme toi. Tout ce que tu sais faire, c'est parler. Mais tu ne dis jamais rien d'intéressant. Elle et moi, on s'est convenu. Dès demain, on va se retrouver à la véranda. Et que tu le veuilles ou pas, la justice sera faite sur cette maladie de mon fils. Morgan, au champ au pas. Djangdiobo Ziep, je n'ai pas peur de ça. Ce n'est pas nécessaire, puisque nous nous sommes convenus de nous retrouver demain très tôt à la véranda pour juger ce problème. Donc, attendons demain. Ils vont me sentir. Cela, cette dernière, ça ne va pas finir comme ça. Veranda, dipsy chai, dipsy chao, dipsy chai, dangue refait pas. Ye veranda, a veranda. Dipsy chao, dipsy chai, dangue refait pas. Ye veranda, a veranda. Dipsy chao, dangue refait pas. Ô grand roi, que me vaut l'honneur de votre visite dans ma modeste maison. Mais Chamda, Oui, Sa Majesté. je ne suis même pas encore entré chez toi. Tu me barres le chemin.
Laisse-moi passer. Merci pour la considération que vous portez à mon égard, Sa Majesté. Mais je ne suis pas encore prêt à vous recevoir dans mon domicile. Ok, j'ai compris. Relève-toi. Comme tu es mon futur beau-père, je t'offre ces 2 coques en guise de ma considération et de ma gratitude. Merci, grand roi. Ce présent me va tout droit au cœur. Que puis-je pour vous? Mes notables m'ont confirmé que ta fille Meigne, ma future épouse, séjourne actuellement en ville. Oui, Sa Majesté. Elle est en ville auprès de ma sœur aînée. Il faudra dire à ta sœur d'envoyer ma fiancée pour que je commence les cérémonies de mariage. Considérez ce message comme déjà envoyé, Sa Majesté. Maintenant, rentre chez toi, brave homme. Tu es digne de ma confiance et de ma considération. Longue vie à Sa Majesté. Amour et prospérité. Dipsy chae, dipsy chao, dipsy chae, dangue refait pas. Véran, véran, ye véranda, véran, véran, a véranda. Dipsy chae, dipsy chao, dipsy chae. Meigne, Meigne, sors de ta cachette. Ye véranda, véran, véran, a véranda. On dirait que ce sont les coques que tu as offert à Sa Majesté la dernière fois. Moi-même, je l'ai constaté. Mais je n'arrive toujours pas à comprendre ce qui s'est passé. De toutes les façons, pour une première fois, c'est à toi qu'on offre les coques. Tais-toi, Meigne. Tu crois que Sa Majesté peut m'offrir des présents comme ça pour rien? Sache que c'est pour demander à ta tante qui est en ville de te ramener au village. Me ramener au village? Mais je vis bel et bien ici avec toi. Tu n'as pas honte, ma fille. Pour une fois dans ta vie, fais tourner ta cervelle. Mais comment, papa? J'ai insisté plusieurs fois que tu m'amènes en ville, mais sans suite. Je te le dis et je te le répète. Et à haute et intelligible voix, tu n'iras nulle part. J'ai promis à ta mère de son vivant de toujours bien prendre soin de toi. Arrête ça, papa. À chaque fois qu'on aborde le sujet, tu évoques toujours le nom de maman. Que tu le veuilles ou pas, je partirai de cette maison. Je te le jure, Meigne, sur la tête de mes ancêtres, tu n'iras nulle part tant avant de voir. Yeah, véranda, à véranda. La délinquance n'est pas bon. La têtudesse non plus ne paye pas. Je te le dis en toute sincérité, simplicité et en vérité. Écoute ton père et ta mère. Tout ce qu'ils veulent pour toi, c'est le meilleur. Tout ce que tu fais de mauvais retombera sur ta tête. Parce que c'est chacun qui porte sa croix. Alors fais le choix pour ne pas être demain. Papa,
J'ai mal au ventre. Ça ne va pas. Qu'est-ce que tu veux que je fasse, Janka? Faut qu'on parle, papa. Depuis que j'ai cette maladie, je ne fais que des cauchemars. Et c'est pour cette raison que tu accuses la voisine, mon fils. Faites très très attention. Cette histoire risque de nous amener très loin dans ce village. Je n'ai accusé personne. J'ai tout simplement dit à maman que je fais des cauchemars toutes les nuits. Comme ta maman est devenue médium, elle aperçoit la voisine qui vient mystiquement la nuit te manger. Pourquoi tu dis ça, papa? Je n'ai jamais parlé de me manger la nuit. Et en plus, je suis le seul responsable de tout ce qui m'arrive. À cause du bavardage de ta maman, nous avons été convoqués à la véranda. De toutes les façons, la vérité finira par triompher. Avant le modernisme ne vienne, la tradition existait déjà. Donc faut pas le négliger, faut faire avec ça. Je voulais te dire que je suis le seul responsable de tout ce qui s'est passé au lieu sacré. De toutes les façons, le chef n'est pas Dieu pour savoir que c'est moi le coupable. Je n'ai qu'à mentir et on accusera cette voisine. Véran, Véran, yeah véranda, Véran, Véran, a véranda, dipsy chae, chao, dipsy chae, nange refait pas. Véran, Véran, yeah véranda, Véran, Véran, a véranda, village d'Ondonka, à la véranda. Rien ne se cache, faut que tu le saches. Avant de jouer au cache-cache, la vérité triomphe. Bien. Quelle est la partie plaignante? Moi, Sa Majesté, ô grand roi, roi de Domdonka. Cette femme que vous voyez assise en face de moi est une sorcière. Village d'Ondonka, à la véranda. Rien ne se cache, faut que tu le saches. Le chef du village range tous les problèmes. À la véranda, n'hésite pas si t'as un dilemme. Par tous les moyens, l'ordre règne.